بنفينوتي دي نوفا. وأنا كنوجد للامتحان الوطني الموحد للبكالوريا لمادة اللغة الإيطالية. اليوم في هذا الفيديو غادي نشوفو المحور الثاني اللي هو riflessione sulla lingua، وغادي نشوفو كيفاش نصوب les esercizi di grammatica e lessico، وغناخدو نموذج الامتحان الوطني سنة 2019. أول تمرين في تمارين اللغة è prova 1. Completa le frasi con la forma adeguata dei verbi tra parentesi. يعني تمرين ديال تصريف الأفعال. Frase 1. Da domani Luigi non avere più tempo perché السبب cominciare l'università. ما يبقاش عنده الوقت، لأنه السبب اللي ما يبقاش عنده الوقت هو أنه غيبدا الدراسة في الجامعة. Donc عندنا domani اللي قالت لنا أن l'action غتكون في ال futur، un'azione futura، وال soggetto هو لويجي lui. ما علينا إلا نصرفو avere cominciare في futuro في lui. Donc غيولي عندنا da domani Luigi non avrà più tempo perché comincerà l'università. وردوا البال، i verbi كيساليو ب i a r e، كتمشي منهم هذيك i، لانه i verbi in a حيت هما كيوليو e وما كنبقاوش محتاجين هذيك i. وردوا البال في la terza persona singolare خصنا نردوا البال la a con l'accento. La seconda frase: Ieri quando Francesca e sua sorella sono arrivate a casa, andare subito a letto perché essere stanche. عندنا ieri يعني الماضي، soggetto Francesca e sua sorella، plurale femminile، داكشي علاش درنا sono arrivate وصرفنا حتى فعل في plurale femminile. Alors وعندنا andare subito a letto، البارح مشاو ينعسو بكري، يعني الحدث وقع مرة واحدة، والحدث اللي وقع مرة واحدة كنستعملو في الماضي، كنستعملو passato prossimo. داكشي علاش غيولي عندنا ieri quando Francesca e sua sorella sono arrivate a casa sono andate subito a letto perché essere stanche. Essere stanche، stanche هنا متعبتين، متعبتين هذا وصف، والزمن اللي كنستعملوه باش نوصفوه هو l'imperfetto، وداكشي علاش غيولي عندنا perché erano stanche. Il secondo esercizio è prova B. Scegli la parola giusta fra quelle proposte. اختر الكلمة المناسبة. Leggiamo il testo. Ciao, mi chiamo Giuseppe e ho 17 anni e sono nato a Palermo. Sono un ragazzo semplice a وعندنا che, cui, chi piace divertirsi e uscire con gli amici il sabato. هنا عندنا trois pronoms relatifs، ولكن الوجود ديال a سهل علينا شويه المأمورية، واللي خلانا نقولوا انه 99% الإجابة هي cui، perché cui ديما كتكون preceduta da preposizione. Allora ثانيا عندنا della vita، nella vita ولا alla vita ho diversi sogni. الأقرب للصواب هو في الحياة، وفي الحياة usiamo in، preposizione in، ومع l'articolo la غتولي nella vita ho diversi sogni. Uno di questi sogni è quello, quel di fare il calciatore. هنا عندنا واحد ال dimostrativo، وهنا تستعمل ك pronome لأنه ما كاينش قدامه شي اسم شي nome، داكشي علاش غنقولو أن الإجابة هي quello، لأن quella e quel si usano più nome، هنا ما عندناش più nome، داكشي علاش غنقولو quello. Da 12 anni pratico il calcio che è uno dei miei sport preferiti, dunque perché invece mi dà grande emozione. هنا عندنا أنه كيمارس واحد الرياضة اللي كتعطيه بزاف د الأحاسيس والمشاعر. هنا عندنا السبب اللي كيخليه يدير الرياضة هو هاد المشاعر اللي كيحس بها، يعني باش نعبرو على السبب كنستعملو perché. مزيان. Inoltre amo la musica e mi piace suonare, ma infatti se suono la chitarra e il pianoforte nel tempo libero. هنا عندنا واحد la phrase اللي فيها amo la musica e mi piace suonare، suono la chitarra e il pianoforte، يعني الجملة الثانية كتأكد لينا الجملة الأولى، وهذا اللي كيخلينا بلا شك نستعملو infatti. Ho dei genitori molti, molto, molte attenti nei miei conforti, eccetera. هنا عندنا attenti واحد l'aggettivo، و l'aggettivo الا كان قبل منه molti، molto، molte، اكيد غنستعملو molto لان جات هنا come avverbio. ولا كانت avverbio كتبقى invariabile وما كتبدلش. Dunque, il testo كامل غيولي: Ciao, mi chiamo Giuseppe, ho 17 anni, sono nato a Palermo, sono un ragazzo semplice a cui piace divertirsi e uscire con gli amici il sabato. Nella vita ho diversi sogni, uno di questi è quello di fare il calciatore. Da 12 anni pratico il calcio, che è uno dei miei sport preferiti, perché mi dà grandi emozioni. Inoltre amo la musica e mi piace suonare, infatti suono la chitarra e il pianoforte nel tempo libero. Ho dei genitori molto attenti nei miei confronti, soprattutto per quanto riguarda la scuola e le varie uscite con gli amici. هاد la lettura كنديروها غير باش نتاكدوا ان هاد الاجابات اللي عندنا واللي اختارينا هما صحاح. كنجيو l'esercizio 3: completa il testo scegliendo le parole della lista. أكمل النص باختيارك للكلمة المناسبة من الكلمات المطروحة أمامك. Abbiamo casa، نفهموها بعدا شنو هي casa. Casa أسهل حاجة، المنزل. Centro، المركز أو الوسط، الدارجة في المغرب ال centre. Parco، واحد الحديقة ولا منتزه. Piace، شي حاجة اللي كتعجبني. Preferisco، شي حاجة اللي كنفضلها، أفضله. E tranquillità، الهدوء. Leggiamo: Tutte le estati vado in vacanza a Sirolo, in provincia di Ancona. Mi moltissimo il suo mare. هنا هذيك mi كتقول لنا انه ممكن نستعملوا واحد ال verbo. I verbi اللي عندنا في la lista، عندنا piace، preferisco. 100% اللي غنستعملو هو mi piace moltissimo il suo mare، لان هي الوحيده اللي كنديرو مع mi. ما كاينش mi preferisco. Mi piace moltissimo il suo storico. هاد storico سهلات عندنا لأنه قرينا في اللغة الإيطالية أنه كاين واحد البلاصة في المدينة اللي كنسميوها il centro storico أو وسط المدينة، con i caratteristici negozietti e la calda ospitalità dei suoi abitanti. In questi giorni di completo relax posso trovare relax كيخلينا شنو كنوجدو la tranquillità che mi manca tanto quando sono al lavoro in città. يعني le parole da usare sono piace, centro e tranquillità. Esercizio 4: cancella la parola che non appartiene al gruppo. احذف الكلمة التي لا تنتمي إلى المجموعة. مثال: negozio، piazza، tabaccaio، edicola. حذفنا piazza لأنه negozio، tabaccaio، edicola هو دي محلات تجارية. Piazza ممكن نلقاو كاع المحلات التجارية في هاد la piazza هادي. Uno: bicicletta، moto، autostrada، navi. الكلمة اللي ممكن نحذفوها هنايا هي autostrada، لأن bicicletta، moto، navi هادو وسائل النقل، autostrada هو الطريق السيار، ونحذفو autostrada. Due: عندنا matita، penna، gomma، scatola. Qui abbiamo matita قلم رصاص، penna le stylo، gomma الممحاة، scatola الصندوق. فهمتوا أكيد. Cancelliamo scatola. آخر تمرين في riflessione sulla lingua هو prova E: abbina le espressioni alla funzione. خصنا نقراو واحد الجمل ونقولو شنو عبرو لينا دوك الجمل أو شنو هي الوظيفة ديالهم. Allora، الوظائف ولا اللي عندنا هنا: augurio تهنئة، previsione B عندنا توقعات، C consiglio اللي هو نصيحة، D opinione رأي، E ordinare الطلب اللي كيكون في المطاعم ولا في البارات، في المقاهي، كتطلب شي حاجة باش تشربها ولا تاكلها، F desiderio هما الأمنيات. Uno: vorrei cambiare casa، أريد أن أبدل منزلي. Vorrei مصرف في ال condizionale. واحد من الاستعمالات ديال ال condizionale هو esprimere un desiderio، واللي غيخلينا نقولوا ان uno è. F. Esprimere un desiderio. Secondo me Marco un ragazzo socievole. Secondo me سهلات عندنا المأمورية شوية والأمر شوية، لأنه secondo me بالنسبة لي، وبالنسبة لي أنا كنعبر على رأيي الخاص. Dunque 2 D. Pollo arrosto, per favore. دجاج محمر شكرا. هنا هاد الجملة ممكن نسمعها غير في المطاعم، يعني هنا كان le client كيطلب شنو ياكل، يعني 3 E. Nevica stasera. اليوم غادي يكون شوية الثلج. هنا كاين غير كنتوقعوا الحالة الجوية، وهنا ممكن نستعملو 4 E B. أتمنى أن يكون هذا الفيديو مفيد لكم. شكرا، إلى فيديو لاحق إن شاء الله.